Lipek. Panuah. Jan tadi ka barangkek, jan tadi. Ah, maha na tiket tadi. Ah, bisuak ni murah jadi enam, tambah bagasi tu labiah kurang 600 lah. Ndak bana doh. Iyolah. Kalau patang maha. Banyak. Hah? Banyak. Tunggu nah dulu. Kok tibo nangkap lauk tangah malam. Ah, bia 60 urang nangkap lauak, Mas Sentrom sorang eh. Banyak ya. Sampai misong. Ah, tu kadang tu. Wai, talampau duri dia. Banyak eh. Banyak bagi ko, ko. Penggemar banyak. Eh, cukuik lah buek ko, ko. Hah? Banyak apa? Mana jagoan Astan ko deh, Malaysia. Iya. Ah, dari negara seberang lah, kau ye. Iya. Asuh urang jari asuh. Capek nak masuk anak. Alah, ilah. Bah. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Oh, banyak leh. Oh, aki tangga. Oh. Iyo, iyo. Babusu banyak ya. Banyak lah, urang buliah lauak. Maramer dia takuik, tibo dia tabiang ka turun, ondeh. Dia takuik, eh. Kok kene lah, wah, rasa kadang pasti. Oh, lah gadang lapeh ni. Lapeh tu sagadang aja ni. Gadang ni. Panjang. Wayu, ya, 2 kilo ke ya? Aduh, kilo panjang ah. Kilo. Undi. Anggui tenong ya bisi ko. Patang bawang adi yo. Udah jalo-jalo banyak itu. Merah itu aku. Banyak. Banyak kau kami. Cubo, cubo, picak sumua kau, kau. Ya. Ha, pelong lo, pelong lo, pelong lo. Panjang tu lambuik lu. Eh, usak ka sentrom. Cedera sentrom eh. Ah, era kan, eh? Eh, ini takana mati dia muka, ha. Ah, tambah kuek ni, mo. Nyo ndak bapi, ndak ba, lai kuek bunyi.